Asosiasaun Unidade Feto ba Dezenvolvimentu iha programa prinsipál haat, hodi kontinua fó kapasitasaun ba feto sobrevivente sira, hodi brani foti rasik desizaun. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Unidade Feto ba Dezenvolvimentu, UFD, Bendita de Jesus Amaral, ba STL iha nia knaar fatin Baucau, Lanut, segunda ne'e. Nia hateten programa prinsipál haat ne'ebé sira iha mak hanesan advokasia, infraestrutura, kapasitasaun no agrikultura. Iha UFD mós iha programa prinsipál haat, mak advokasia, infraestrutura, capacity building, ou kapasitasaun no agrikultura. Sin, UFD iha hela planu katak iha tempu oin mai, iha tempu badak ne'e sei realiza nafatin, no kontinua nafatin fó formasaun, kapasitasaun ba maluk feto sira. Liuliu mak maluk koordenadór grupu feto sira, i nune'e mós maluk feto sira ne'ebé aleinde daudaun ne'e sira sai hanesan funsionáriu públiku, atu nune'e fó liuhusi formasaun sira bele fó aten-brani ba sira, fó korajen ba sira, sira bele hasa'e liután sira-nia abilidade, aumenta liután sira-nia kapasidade, atu bele sira bele foti desizaun ba sira-nia an rasik. Nia hateten liuhusi formasaun no kapasitasaun ida-ne'e bele eleva sira hodi fiar an no kapasidade ne'ebé maka sira iha bele eleitu an iha eleisaun parlamentár no eleisaun suku ne'ebé mak sei realiza iha tinan 2023. Emerenciana Pinto, STL News.